Hello, good morning. Sob manu bi apni khan ke aro notun video te moi apni khan ke welcome kuri ase de. To aji to moi yate notun kheti thala piche te ek bar bi ahina apni khan ke update dia nai. Aro kinaka olai ase, etu bi moi apni khan ke dikhai dia nai. Etu para moi aji etu dikhai dibole ahi de. To etu moi thala piche te etu nedikhai le bi ekta moi la mon toh aram napai na, etu para etu seeds, etu dhan toh thala piche te na, seeds toh thala piche te kinaka olai ase, etu ek bar bi update dia nai, etu para moi aji etu dikhai dibole ahi. Aro etu piche te maiki moi jun etu marcha laga na, marcha olop thali bole ase, aji olop sapha kurina na. To etu bi moi olop apni khan ke dikhai dibole ahi de. To video toh bishi lamba nohobo, aji toh ekdam khata hobole ase. To morom kurina apni khan last tak ami la video toh sai dibi de kurina moi apni khan ke janai di ase de. To bishi deri nohoi kena moi olop etu dhan khan kinaka olai ase moi apni khan ke dikhai dibo de. To chalo, moi apni khan ke dikhai dibo. To etu khan ase de. Etia eneka olai ase. Sob morom para ekdam thik thak olai ase. Etu khan na. Etu khan ase aro phale khan te bi ase. Sob dikhai dibo. Etu khan ase. To apni khan bi comments te likhi na janai dibi de. Kinaka olai ase. Etu par, etu khan ase. Upor phale toh kunba jaga te nathala khan toh ami khan nathali na ase, tate mokai khan thali na ase na. Aro kiman parise eman thali na ase ami khan. Etu khan ase. Moi apni khan ke zoom kurina dikhai ase. Aro etu olop niche phale toh kokai laga ase. Aro moi la toh etu khuri lamba dikhi ase na, thik etu la opor te ase de, tate para line ase moi la toh. To etu dikhai dibole ase de. To marcha laga toh kote kuribole ase koile toh moi aro dikhai dibo. Marcha la toh yate ase, olop jui para jolai na ase etu karne. Yate etu opor te kuribole ase. Etu opor te kuribole ase de. Etu khuri khan olop side kuri dibo. Etu piche te yate marcha laga toh yate kuribo. Kinaka hobo? Lagai na sai sabo kurina na maiki toh na. Etu khan olop sapha kurina thik yate olop thali dibole kuribo de. To apni khan sai thakibi. Piche te moi etu khan sob sapha kurina khotom howa piche te moi apni khan ke dikhai dibo de. Moi eneka bhal para na, tawa para eneka olop eneka sapha kuri dise. Etu opor te najabo koi ase maiki tu, kile mane olop rangkhang hoi jaise tu na. Etu karne yate khali etu round te na, khali niche te na, ene ami khan ghor te khabole laga na, olop thali na sabo para. Etia tai bhal para jai na olop sapha kuribo. Etu piche te lagabole ase de, to moi etu time te bi moi apni khan ke dikhai dibole kuribo de. To sai thakibi apni khan. Sapha kuri ase tai to. Bhal para na. Porta sapha kuribo. Kumti ase. To iman thaki ase. To tai olop sapha kuribo. Etu piche te letera khan olop phekai dibo, etu piche te tai lagabo de. To sai thakibi apni khan. To marcha to thali kena sapha kurina khotom kuri dise de. Etu ase. Yate opor tak to ja nai. Khali yate kuntu kuntu sapha kurina rakhi na ase na. Tate thaki ase de. To first olop thali na sabo. Aro ulai shikile to aro opor te olop extend kurina jabo de. To apni khan dikhi ase na, tate white color ase na, ahina ami khan ke etu pani bungchi bole ase. Etu para moi aji toh kiba ekta lagabole ase de. To apni khan sabi de. Maiki ke camera lobole dibo, enaka kurina moi lagai na dikhabo de. Sai thakibi de apni khan de. Pani ahina toh bungcha ki de. To etu ase de. Raincoat. Etu bishi bhal ase. Moi town te ja time te etu bishi din para ami kinibole enaka bhabana kuri ase hoilebi ami la maiki khan la group khan para ekta ani dise. Jodi apni khan bi etu khushi pai koile toh ami khan yate bosti laga manu khan nimite koi ase de. Lagai na etu pani kheti khan thali bole, nohoile toh kam khan kuri bole na, etia pani khira la season ase, toh lagai na kam kuri bole bishi bhal ase. Jodi apni khan etu khushi pai ase koile toh ami la maiki khan ke contact kuribi de. Moi ekbar lagai na dikhai dibo. Keneka ase? Pani khira time te bishi bhal hobo de. Etu bishi bhal hobo de. Kam kuri bole. Bishi comfortable. Pani bi thik giri nai jise aro. Aro moi umbrella loi na thaki ase. Raincoat toh lagai na kam kuri ase tai bi. Sai toh. Eneka pani gira la season te na. Aro specially eneka time te aro etu ami khan etu dhan dhali na. Etu time te bishi bhal hobo. Etu raincoat toh lagai na, pani kheti te etu dhan dhala time te na. Kile mane etu kunba toh ami khan toh maika lagai na kam kure tu na, etu raincoat etu lagai na kam kurile bishi comfortable ase aro lagai na kam kurile na eku diktar nai. Etu ase de. To pani giri ase hoile bi olop kam kuribo, ena hoikena jai jabo de. To apni khan morom kurina last tak sai dibi. To guys, sob kam sam kuri kena khotom hoi jaise. To etia ami khan jai jabo de. To aji la video tu yate para khotom kuri di ase. To apni khan, moi hope kuri ase apni khan etu video sai na khushi paise kurina na. Aru moi next video te aru bishi kam ase, moi etu khan ahi kena ulai kena pani kheti te jai na dhala time te bi apni khan ke dikha bole update di di na jabo de. To enekai moike support kuri thakibi, aru moi parise koile toh aro opor la kheti te bi jai na kam kuribole ase, etu time te apni khan ke dikhai dibole kuribo de. Till then, apni khan bi sob bi bhale thakibi, aru next video te moi apni khan sob ke log kuribo de. Till then, take care, bye bye.